Selamat pagi. Selamat pagi. Hi guys. Hi guys. Nah, ngirup tu saya tu guys. Ngirup kopi pagi tu. Ni ai uh, dah biar. Dah salah baru ngirup kopi. Kini kita lagi. Sibu Jaya. No, Sibu Jaya. Ke pula ke Julau be. Dari tu ke pulai ke pulai ke Julau guys. Nganjung orang bujang duit kau. Orang Julau ke dekat. Temu Julau kak. Lagi. Okey. Komen komen aja. Hai, thank you lau. Hi guys. Okay. Hi guys. Kepala Okay. lagi gitu guys. Dia tahu kita kemah ya. Kemah tak. Baru anjing. Belakang. Dah nampak main space pun malam. Ai kita nak biar. Kemah. Yang main orang berapa kali boleh hidup kita? Tiga, enam, empat. Empat Empat kaya. kali ya. Kita melih pada Berdapur dua. Tiga, tiga kali ya. Tiga Tiga empat. Nah, Tiga. Sekehiak setahun. Tahu nyamai kita kuliah nak kemarin. Bulan apa setahun? Belum masak apa gitu. Saya Pagi itu masak apa? Hai guys. Mulai julau guys. Baru bekerja yang ada rantau panjai. Rantau panjai nyerang ke Julau. Ini kita ada lagi. Eh, kan beli beli semetiak lo kok apa kau tak ini nih lagi lah pada hari ini kita beli semetiak. Tok tok tu ke tok. Oh, hey guys, akai Akai dia punggung saya tau. Kan apa kejulau kita tau. Ah, jaga sedia orang julau lagi nih. Dia sari pasti ibu tak. Sari tak ke Julau. Hilang laban kita bau guys. Oke, Julau Nanga Bilat. Tuh. Ah betul betul. Okay, bye bye. Hey guys, ketu ba Sibu Jaya dulu beli lawak. Beli barang makai, ba pasar tamu Sibu Jaya. Hey guys, be. Hi guys. Hey guys belum mau. Ah, kita tamu. Ayo. Kita tamu Sibu Jaya guys. Mangsa jalan itu takut yuk. Maya tu juara itu. Duit kita minta. Betul tak kenaka? Hmm? Betul tak kenaka? Tunggu. Hmm? Ni ada. Ini dua itu. Di tempat tu aku bangun yang sama apa mana? Nah, selamat datang ke Pasaria Sibu Jaya. Aku nak gambar ke itu je lah. Hah? Nak gambar ke Okey. Nama yang pakau. Cuba. Nama lawa dua lagi. Beli. Wah. Ini unik dah. Lian. Beli sayur guys. Ini video. Beli sayur guys. Tahu tak ada? Ya tak. Sudah. Cabai. Lima lagi kan? Oh tu. Saya nak pecat dari guys. Aku wow wow berapa? Oh, ikan keli. Kelai. Oh, selesai. Ke tu. Berapa ya saya di ke ibu? Dua. Ha? 2 Satu jual orang guys. Nama nama datuk daun ruku. Ini ku nginsap tu suba guys. Gulu gulu gulung. Ha ngena daun nya. Berapa ni? 13. 13. Sudah ada pecah. 10 ringgit. Bisa bisa bisa. Tuh, oh, sekali. Hah? Udah? Apa ya? Ketepakan duit. 30 sen. Nama apa madah nama manua. Ya, benda beli manua. Manua nama beli ya. Manua, manua hidup. Nama Mana Cina ya? Oh. Kita makan manua tuai beli. Manua tuai. Ni nama sikau. Mati lagi. Lama kata ke jalan. Mati nya lah. Saya kat beli kuda tunau ya. Ha. Ni ni kira ke Melai lagi. Manuk guys. Manuk kena belah. Ni tuai. Eh, mana mana tuai sai na. Tuai na ni. Au. Bukan 4 kilo. Ha? Kilo 10. Ya. Saya manuk guys. Sikok ke 4 kilo. Beli manuk guys. Manuk guys ke? Apa boleh tu ni? Pala. Apa? Arang nak baik tak dek? Arang. Apa? Aku ama. Aku kata mai arang sebungkusnya. Ni ngat ko. Dia bisa nyawa apa bako? Baju lau saya menak. Nadai din. Ha. Di tau di saya tak ada bisa bako. Pelabak ku meh. Ni kereta tak ada. Jalan. Ni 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 kereta. Ni kelai muka belah ya doi kau besar. Mudah ni. Ya. Bapak Sibu Jaya, tahu lah beli kita. Ikak aku madam murah aku ya, steady. Apa kelai tadi? 15. Sikau. Ah, Eh, sekilo. kilo. Apa pilih-pilih ada? Yang ni kemi ruby. Kemiat nama ke mayuh ke? Nah, mat ah, nanti miat mayuh ke ya. Te besar ke sikau je. Ya mat nanti miat te mayuh ke sekilo. Kami ya Mayugi sai, mayugi kan pakai. Mana ada punya tu. Mayuh barang berpulai guys. Unta bisa. Panjang lah bau untanya lagi. Kita penyedi unta lagi guys. Gantung daunnya, eh, nu gantung. Ikan, oh, be. Bisai nungkai te basah sata eh. Kai nyin ujung nyin. Dah tanya kudin. Ni ka batu ngan ta ka batu. Tok dan nungkai barang. Biak. Ini. Hmm. Biak nyang ka batu. Pansut. Amat kan? Ngakan rita ya. Kami ya. Nah, ku ngadu. Apa nama? Palalis. Alright. Berapa tadi? Dua ringgit guys. Oh, mudah mudah kedua ya. Tolong guys. Senanjung ada palalis kedua ya. Tadi sebucu enam ringgit. Badian. Dito dito. Ah, dito. Enam ringgit sebucu. Oh, Apa namanya dua ringgit tadi? salah aku ya. Nye. Mesut. Apa aja tadi? Semua 6 kali 4, 20 ah. 20 bah. Dua ringgit. Ni kedua ringgit. Tolong guys. Eh, ni muna dah. Ah, jalan dah. Panas panas. Udah mulai lawak guys, masih Jaya. Jadi dia tahu udah pukul kau apa tuh yang? Ah, 12. 12. Dalam setengah jam. 45 minit kini datang gitu terjulau. Kita jualan ke baru, itu pasar Julau. No? Pakai pasal julau. Oh, di ngau nih. Pakai pasar Julau nih ya. Men Lama enam udah pasar Julau nih. Oke guys, kita ketemu baju lau, oke? Bye bye. Jalan lo, jalan lo terima. Oke, bye bye. Oh, udah siap flyover baju lau guys. Wow, amazing. Flyover Pan Borneo. Lawa lah. Tapi sampai kalian nanya lah. Ni jalan tu kalau betul tak tahu mana. Sekali Oh ya betul, dia bisa triple light. Nah sebab hari ni deh, hari ni ni bila kita Bali ya. Oh, dia bisa flyover Julau guys. Wow. Dia bisa tambah GPS guys. Sudah kan ngundi guys. Ini sudah maju. Pulau ada motor ni. Oh, konvoi sudah tu. Wow. Kita datang dah guys. Nak lama lagi kita datang pasal Julau. Nak sabar geng ke belakangnya kan makan mie. Apa Sam? Guys, baru datang mata. Dah memakai tau. Ya tu yang ngau meliutan lo. Ya lelak ke apa lagi. Ngau ingat Wang. Okey. Kau ni ya aku beli kami ke pansut. Ya aku ingat. Ya duduk aja. Okay guys, bye bye. Mana mau main? Oh, Okey. dah datang guys. Om style ada guys. Dah datang ke Simpang Julai guys. Oh, lama dah. Ke Simpang Julai. Selamat datang ke Julau. Simpang Jolau. Welcome. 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 Selamat datang ke Julau. Welcome. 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 Okey kak. Welcome to Julau guys. Balik balik Julau. Oleh polis. Pendam guys, pendam. Pendam guys. Pendam tahu guys. Alam dah pendam guys, pasal Julau saya pendam. Julau Ali guys. Kali. Market makai ko. Market. Ah, makai bisi ko lama lah. Ah, depannya. Ah. Belakang belakang. Lama lah ko Market mah. Bis mayu utai ti na mata ka dempa. Ana makai mi suntuang tengai. Kai suntuang tengai. Nga ah kani ko kay ngano nya na ni ngat ko. Nyai, ai namanya. Ah, Ay, ayula. kenang, guys. Ay, Nggak kenang. terpelok kamarnya peluk aku. Sebelah. Iban magan itu guys. Hmm. Udah Itu guys. apa? Berkedai je Cina. Mak. Tapi Cina punya kiban lah. Nah, to, to barungan guys, barungan. Jembatan. Bawa betik. Jembatan Julau guys. Ah, Saya to jembatan Julau jembatan. guys. Ah, Jamban Julau guys. Kena Ini jamban. Ini apa tu kena? Kena bergambar guys. Itu dah guys. Ah, bisa ima. Tak kedai baru Kurang tak. itu darahnya guys. Dah nemu berapa tahun? Dah ada tahun bisa lama aku kok. Nangan orang celok guys. Berapa tahun baru muda pasal Julau guys. Ah, tak market guys, tak market. Ada tupi yang berjualan. Nggak bisa ya. Coba ada ya. Ini bisa ini. Saman. Nggak bisa orangnya. Tak guys, tak ke market. Kalau kan. itu netil subak itu. Pelik orang muda tuh aku tupi yang mana. Ada lagi orang berjual guys. Lama dah. Itu laut. Lama. Itu tengah. Dah kena pipi. Tok. Ini ngomongnya Emang kedai Oh, ada parking namanya. Jembatan pendaftaran negara guys. Bahagian Julau. Ha, punya orang bermakir. Ya, kemarin kita nanya mai bermakir Julau. Dia tuh udah pukul berapa apa lagi banyak orang. Okay guys. Pukul satu tu guys. Ni nak murah pau. Kita ngampang. Ini dua ya nanti. Ni. Ngepau tu ni. Apa lain perut tu. Okey, okey, tu. Maska, maska. Ke makai ba mekit. Ni maska dua deh. Ke julau. Okey, okey. Kita yuk. Okey, temu baru. Makin lah. Ada duit. Bye guys. Baru dah ngudah mi. Hi guys. Taipa ko, taipa ko. Ipa-ipa mo magyang. Sikat-sikat ba ba dia magyang. Anjing enggak lah bini ko ni. Oh, dengan mindah kayaknya. Kok ya pindah ya? Dia bayar login kah? Email nama terkena register banyak kena kena. Kena kena isi ya ko, masih sejahtera minyak. Oke. Oke, Mama mi đây. Mi nama đây. Kamhua begitu. Mang ada sam. Makit, makit julau. Mayuh orang makan mi. Dah badu ngemi kitai ngambi motor baru sam gais. Oh, green card dia, motor bedau nak. Green card dia bayar tu ping selip punya. Boleh kakak baru kan baju PJ. Ya lah. Kau motor baru. Kita motor baru guys. Ah, tu terus baik pulai. Motor ni ya. Namu ni sam. Tahu? Beda bisa mu pelit. Motor ni. SYM kau? Tahu? Model nasnya. Ya dah motor nama beli. Wirahnya nak. Model nas. Kita beli kosong. Itu baru guys. Baju lawan nanti istri minyak. Beli bak kedai. Bak kedai runcit nyawa minyak guys. Itir bisa serati. Serati manu. Beli minyak guys. Dah. Yam ya, kunci yo. Gua ambil minyak guys. Nah minta curuang deh, ini yang curuang. Kena deh, ya. Ah. Nggak meh. Ini kena ya. Ayo minyak belum. Kita tupi aja. Ini kita buka ya. Kita kedai besar bisa baju hujan ber. Baju hujan, tupi, tupi mana karenya? Eh tupi. Iya. Kada apa? Kada 50 harga tupi. 20 lebih. Dah orang beli gas, tupi nya. Ngisi minyak lo guys ba motor. Dia tu lagi baru ngisi minyak ba mensia. Aus mensia tu nemu ko. Masau. Basau tu lagi. Panjang lagi. Ni mat kena ya. Sai tangki. Sai tangki tu. Ini berapa liter dia? Boleh aku boleh. 2 liter. Baru segili. Nak tu segili. Segili lebih. Nak tu segili. Okey. Gi empat butuh. Lu kena wah. Jadi bisa berjalan lagi. Saya dari Ibu Jaya ngisi minyak. Baik ketuang aja. Oh, beli kena gilian nih. Memang beli derempu. Nah, kita boleh telanya ya. Sampai punya kan minyak. Kamar minyak. Kamu ngambil. 2 liter sebetulnya seliter saja. Dah. Ngap perasaan tu ni. Bye. Dah lelak dah. Beli barang tu guys. Mulai guys. Sejulau guys. Mana? Ha, ni motor. Ada minggu sudah tu. Nyin kaban kami siko guys, dah lelak nganti duduk. Nganti orang suping. Ni kau sampai. Ni kau. Din, bas pihak kereta dia pakai. Tukai musai dah. Hai guys. Baru pansut mulu ke beli jam. Jam baru guys. Ngoseh, dah. Dia nak beli jam ke? Dia nak beli. Bisa jam. Cik, oh. Nengah pasuk kau. Tinggal di rumah. Eh, lama nanti. Bangkut. Bangkut. Ha, ambil hati kedai Cina tanggung tu. Kau cukup weh. Relax pun nak cukup. Ha. Ya. Ya, apa deh? Dah deh. Dah madan beli kue kan aku dah. Po po mau itu. Hai guys. Hai guys, kau Hai guys, ibu pengandang. Ni dom. Kai, ni ku kai, nak kalau laki yang pun. Ku kai nyok ku yo. Betul saya. Sama kajagung mana kereta? Tak baik dia makainya. Manuak nak dai ke rumah. Berat rumah panjang itu. Ini buku berapa tu? 1. Pulai, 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 pulai. Part 2 udah ambis guys, jumpa di part 3.